Damkar lu sama gua. Salah lu, gua ditabuin aja lu. Eh, dari tadi gua nggak demen ya sama lu ya. Muka lu dari tadi bukannya berantem. Ngoceh mulu tadi lu. Tidak ada, Bu, tuh, Bu. Eh, ketemu lagi. Oh iya, ini Anip lagi di mana? Lagi di Sepanjang Jaya. Terus? Kita lagi main di palang pintu. Ntar nonton aku ya. Subscribe video aku dan komen, share dan subscribe. Dadah. Buset, pagi-pagi rame-rame. Udah dambreng. Di kampung juragan gue ini, lu kagak tahu di juragan gue lagi ada acara. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, pagar kau jangan lu kate besi. Ini satu rombongan dari mana mau kemana? Nih, lewat kampung Bekasi lu kudu permisi. Ah, Bang, jangan galak-galak dong pagi-pagi, Bang. Mau galak dibayar, Bon. Ya bukan masalah dibayar, Bang. Bang, kalau memang kedatangan saya sama Tuan Raja saya tidak berkenan di hati Abang serta dan rekan-rekan, saya mau ucapin, Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, orang tua omongannya keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Betul. Di saya satu rombongan setelah juragan saya datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Ah, juragan lu udah ada niat datang kemari. Lah iya, Bang, lihat di atas si burung nuri terbang tinggi berserta kawannya. Bang, saya cakep aja, emang udah cakep dari lahir. Malu ya bilang. Sialan lu. Bang, lihat di atas si burung nuri terbang tinggi berserta kawannya. Ini kalau satu rombongan dan niat datang kemari, nih, Pak itu sini pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, Abang kagak dikasih tahu sama juragan Abang. Lalu kan bareng sama gue kebul, jangan gue. Lah gue mana tahu. Ya makanya tanya. Pegang, Bang, mikir, Bang. Ini kan, pakai mau, enggak pakai mau ajan. Iya, mau ajan. Bang, ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Nah, kalau bukan lantaran yang cantik yang jelita yang ada di dalam, ini nggak bakal juragan saya serta rombongannya saya datangin kemari. Apa lu kata? Iya, Perempuan di dalam. Iya. Biarin sama juragan lu. Perempuan di sini banyak. Nanti dia nggak denger. Lu dari tadi bapak kuping lu apa budak apa dari tadi ya? Bul, main bebohongan. Iya. Latihan bebohongan. Ngapa lu nggak pakai beneran? Duit dibayar. Ini. Juragan, Galak-galak amat sama gua. Gimana juragan? Lu ditamparin mulu. Lanjutin jangan. Tambahin amplopnya dikit. Namun saya, Bang, agak kencengan, Bang. Ini kita lagi diadu, Abang yang enak ntar malam dong misalnya. Beneran, Bang. Namanya saya, Bang. Nah, itu udah. Siapa yang bul, gua nggak denger. Eh, tangan amat tangan kiri lu kayaknya. Ayo udah, Bang. Rasmiati. Rasmiati. Ya iya. Bilangin sama juragan lu, Rasmiati di sini ada dua. Enggak ada dua. Banyak amat. Lu tekan nasi uduk depan, apa toko pom bensin di depan? Mau karyawan pom bensin gua Wah, pakai. yang mana, Bang? Itu punya orang tua. Oh, itu punya orang tua. Lah, punya orang tua. Namanya Babe ini siapa, Bang? Nah, itu dia. Lu kayak apa kan? Lu Iya, agak susah sih, Bang. Orang baru bangun tidur suruh main palang pintu, nyangan otak lu. Apa namanya? Rasmiati bini. Iya. Enggak. Juragan lu ditanya begini aja. Yang beteran itu muka lu geli. Binti almarhum Bapak Rasmiadi. Rasimadi. Ah, itu dia. Oh. Bentar gue tanya. Pak, ini gimana? Ada Tuan Mude datang satu rombongan mau ngelamar anak juragan nih. Bagaimana? Kasih masuk jangan? Kasih. Kasih masuk, wah Bul, masuk dah, Bul. Jangan berantem, enak gue. Masuk, masuk, masuk. Hah? Masuk kan? Masuk aja dah. Enak gue kagak capek. Ya udah, gua nggak bayar lu urusan. Bang, bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gue. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih lu bongkar namanya punya palang pintu kagak masih lu penuhin dulu namanya punya persyaratannya. Oh, punya persyaratan ya, Bang. Ah, bikin KJP ada syaratnya lu tanya Iya, iya. RT. Buset. Bang, dalam kali kudu buangnya, udah tentu deres airnya. Kalau palang pintu minta persyaratannya, noh segerobak emas udah jadi mahal. Bang, bintang sawan-awan saya hitung 5001. Bang, banyak abang punya jagoan itu masa. Juragan muda gue yang ngadepin satu persatu. Lu ngadepin jagoan gue di sini. Ya iya. Satu. Ini siapa yang buka kembangan nih? Gua udah Aja dong. Oh, Bapak, abang. Udah. Lagi. Kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu Kalismanan. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara nih, gua buka sedikit permainan. Coba gue lihat. Mudik, mudik. Musik. Musik salah gue. Salah ngomong gue. Hei, hei. Ngapa jadi ke gua? Belum siap ngenyang-ngenyangan gue lah. Mana? Ya, ini juga ada. Mana coba? Botol Yakult. Cap urusannya. Nih, magang. Mana? Ini, Nih. ini mau ngelawan gua. Iya. Gantungan kunci mau ngelawan gua. Ya coba dulu. Kalau ngomong, Apa? emang bukan saya anak sembarangan. Ah. Pikiran gigi berani belum. Maksudnya? Abang kalau ngomong jangan sembarangan. Tergigit lu kena hilang. Buset, tidak hilang. Emang gua pengen masuk. Pengen masuk? Ya, Emang lu siapa kepengen masuk? emang jalan-jalan mau lilin. Ah, Beli cabai dan keliling. maksudnya? Dan semuanya kenalin. Pacarnya ini. Artis, artis, artis. Ayo titik artis. Ya, Emaknya Bilqis. ya. Emang mau dia malu? Emang mau. Bang, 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 bang. Ambil. Ambil lu. Udah lu terusin dah tuh. Oke, nih. Udah terusin pantunnya dia yang ngambil. Ayo lu. Oh, ya. Yang hijau atuh kayak Nggak ada. Jadi yang itu bang. Iya, itu hijau biru lah. Biru aja lah. Eh, emang Ali Ting Ting mau sama lo? Emang mau kayu jadi beranting. Ah. Bunyi berisik anak kelapa. Maksudnya? Jangan kayu inting. Ah. Yang bersih mantan guru abang. Mantan lu cakep-cakep amat. Mantan dia loh. Kenapa dia? Allah. Dia jangan bilang. Eh, sekarang lu tanya lu kemari bawa rombongan mau ngapain? Mau nganterin tuan raja untuk di bangku persalinan. Pelaminan. Allah Akbar, Bang. Enteng amat sih tangan lu nih. Mau nganterin tuan raja duduk di bangku pelaminan. Ya, Beneran? benar. Eh, bilang sama tuan raja, anak kelomang mati ditusuk di bawah keran olesin minyak. Ya. Kalau emang kepengen masuk, bilangin siapin saweran kayaknya banyak. Lanjutin. Lanjutin aman. Ibunya satu bapak. Kalau yang yang malu-malu, pakai ini bukan apa? Iya. Eh, kecil-kecil tau buat duit. Emang kecil bukan sekarang kecil. Ah. Anak kecil bukan cuma blok. Maksudnya? Kecil bukan sekarang kecil. Kecil udah jago main bola. Wow, jago main bola. Coba gua mau Iya, lihat. udah iya. Nah, sinis banget nih dia. Yo, udah itu udah lawan. Wah, viral ini, viral ini. Wah, viral, viral. Pelan-pelan. Terus saweran banyak. Bangun. Nah, coba itu. Ah, biasa begini-begini taunya kemana gimana? Coba itu saweran banyak. Udah begitu aja. Eh, baju hitam celana hitam. Kalau dijahit kudu pakai benang. Ya. Kalau emang jago berantem buktiin siapa yang bakal menang. Apa? Ya baik banget kita berantem. Jangan. Pegangin, buset sama kayak ono. Eh, No lawan. Iya, udah deh. No. Itu gua mulu sih yang nak. Tadi. Dari saweran. saweran, sawer mulu. Sawer mulu. Apa? Apa? Oh, dia gampar orang aja jatuh tuh. 10.000. Ini gua gampar gua aja dapat 20.000 nih. Eh, sekali gampar 20. Ah, ini lo 5 kali gampar cepet. Cari lagi. Satu aja. Jangan sama dia nih, emang. Ada aja lu. Ayo. Apa? Apa? Ini tabok. Aja nih sakit. Tabok aja Mir. Lu bener tabok kan? Bapak lu tuh Mir. Jangan bawa lo. Lu kualat. Aku yatim. Oh, nama gue Yatim, benar. Anak Yatim enak banget. Dan musik lagi. Nggak, sabar lagi. Oh, bagi gue nih. Bagi nih. Nip, Nip, pegangin Nip. Alhamdulillah. Jangan kasih gembul Nip. Alhamdulillah masuk diri lah. Kalau ada tambahin lagi. Kalau sabaran aja lu senang. Sampai aku senang. Aku kata kesabaran pulang. Kenapa? Nangis. Mana orangnya? Oh, belakang. Gede banget dia. Wah, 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 wah. Wah, wah, wah. Gatak. Gatak udah gatak. Wah, lu sama bapak emangnya pengen sama pala lu. Pulang kagak diboncengin gua lu nih. Eh, yang apa? Tahan lagi kaki lu nyangkut. Udah aja lu. Wah, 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 wah. Eh, aduh. Top, top. Top. Bapak lu nih. Susah banget tuh. Eh. Kecil galak banget. Ah bang, gimana bang? Jawanamu udah jatuh tuh bang. Apa masih ada lagi bang? Buset, tar dulu nih. Apaan? Yang rada gantengan dikit. Gantengan dari mana lu? Dari mak gua ngomong semalam, Mas lu ganteng banget. Ya iyalah. Malu yang ngomong. Mana lawan gue? Hah? Mana Ya tinggal lawan lu pilih mau yang hitam apa yang ungu. Yang hitam aja lah, lu gede banget tuh, Bil. Buset tangan gue segini, lu sekono. Kalau mau yang hitam tuh. Dia mau sama gue, Bu. Iya. Buset. Enakan lu. Pakai ngeles, Bu. Salah kan? Lu tadi lu mendingan sama gua. Sama aja tangan lu gua plak gitu. Ya, tenang, palang pintu. Lu kasih pengantin duduk di bangku pelaminan. Bilangin sama juragan lu. Bilang nih gua tebang. Oh, pelaminan lu tebang. Damkar, damkar. Ada yang berantem. Pekan aja lu pada lu. Gua laporin damkar lu sama gua lu. Pelaminan lu tebang. Gua tebang. Gua duduk di ambal. Ambal lagi gua ngeluh. Wah, saya kok pelit amat. Gua duduk di ubin. Ubin lagi gua bongkar. Duduk di mana, Bul? Hah? Hah? Lu pelit amat di bangku bang. Gua udah ngapa sih ini tuh ngapain? Genteng. Di genteng. Oh, di genteng. Genteng gua rubuhin. Pusat duduk di mana dia? Amat tuh. Enak banget tinggal lu. Udah, udah. Daripada main berantem tamparin mulu. Tabok aja nih. Berapa? Bang, umbul-umbul warnanya biru, biru, biru. Yang masangin duit 2.000, 2.000, 2.000. Maksud lu? Eh, lu centeng di sini jangan pakai gaya, jangan banyak lagu. Nih, lu hadepin. Jagoan nomor 1 yang paling belagu. Oh. Lu jagoan di sini. Buset, hah? Bang Ci itu lain asli kemandoran. Gua tahu. Sampai sini gua diajak kider-kideran. Ngomong ame lu gak kesabaran pale lu gua masukin dalam comberan. Hah? Gua? Bau dong, kok. Ada kenal kagak comberan sini? Nggak ada. Oh, tuh comberan. Pale lu gua masukin situ. Pakai masuk, Bang. Pakai masuk. Gua pepetin. Bang, jangan pakai lama-lama. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Terus? Eh, di hari jangan pakai banyak Aduh, kata. Hah? Kita buktiin, Bang, siapa yang bakal mati. Bang! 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 Anak kecil gua. Lu ngapa sih tadi? Lu ngapa? Buset nih. Lah, gua cuma exit. Kesurupan ini. Ya, ini kesurupan. Lagi orang lagi minum kagetin ya. Lu mau gua pukul apa yang pukul? Lah, gua bebas. Eh, kalau yang udah-udah gua pukul 3 hari nggak bisa makan. Wah, 3 hari gak bisa makan. Iya. Kenapa tuh? Malu nggak masak. Yo. Masya Allah. Pak lu, pak gua juga. Iya, sama sih gua mau. Allah, Bang. Lu ada abang bener ya? Kagak, ini sekeluarga yang main udah. Oh, dari semua. Dari semua. Udah. Ya, aduh, kita di sini. Iya. Ah, Lalu yang diadu nih pengantin ntar malam tuh enak amat mikirnya begini nih. Ngapain? Ah, ngapain suka-suka dia lah ntar malam lah. Tenang dulu kan hari. Kakak bakal jadi masuk. Oh, gua bakal masukin juragan gua. Gak usah gua tantang. Ini gue liat lu segotong banget sih. Ganteng banget sih katanya. Nih, buset gua emang ganteng nih. Eh, gue punya pantun buat lo. Kenapa? Eh, buah kedong-dong berbiji akar. Eh, pohon padi berwarna emas. Eh, lu gondrong bukannya pendekar tapi mandi jangan pernah keramas. Buset, gua keramas 2 hari sekali. Pakai apaan lu? Sama kuda. Pakai tanya lagi. Ayo. Lu udah pada ini ya, ceramah nggak Ini susah. rambut lu ngomong panjang banget nih. Buset, gua dari lahir gua gondrongin. Buset, coba lihat ah. Iya. Ah. Gua kata mah rambut bener kali. Bang, bang. Lu di orang sini banyak dibohongin, jangan-jangan emak lu bohongin. Ya. Lu jahat, lu jahat. Rambut kayak gua. Oh, Nih. ini emang coba. Oh, asli kiranya mah. Rambut gua memang asli loh. Oh iya, elah. Emang rambut lu. Tau lu kayak ikan sampo gitu. Buset, bang, gua kan cuman action. Oh, lu action. Gua di sini tuh lihat perempuan tuh cakep-cakep banget ya. Asli bagus. Mana? Gua bilangin bini lu. Jangan bilang-bilang. Telepon bini ya, telepon. Bini lu telepon. Lanjut. Dulu. Kemarin buat di besi depan lu. Kemarin pulangnya kan jauh ke Bolong. Yang masih mau lagi? Buset, bang, lu kayak mintain inian. Nah, emang lu bilang kadang-kadang bagi duit. Di sini doang hujan duit, di Bolong jarang. Tuh lihat tadi gua lihat juragan lu ngerokok kantong. Oh, dia Oh, mau nyawer. Dia ngerokok kantong. Mau nyawer. Itu dia ketekuk. HP-nya ketekuk. Pahanya begini itu tuh. Oh, jadi oh. Gua capek lu cuma au. Ngorong nih gue. Hah? Juragan gimana nih? Mau mandi? Hah? Mau mandi? Iya, ini belum mandi. Apa? Salaman. Oh, Salaman. Ini aja. Itu cuma. Bul, barang aja bul. Mana ada ya orang berantem golok dikasih. Gue bingung kadang-kadang gua orang ini. Ini aja, coba baca kalau kena mah. Titip terakhir pesan buat bini lo. Masuk lu. Titip terakhir pesan buat bini lo. Tar lu tukang ngendang. Sialan lu, gue dititip tabuin aja lu. Des, tadi gua nggak demen ya sama lu ya. Muka lu, Des, tadi bukannya berantem. Ngoceh mulu tadi lu. Bul, begini aja bul, tuh bul. Begini aja dah. Lu stres bener bul, gue ditamparin mulu. Kesel gue. Bapaknya ketawa aja dah. Kapan lagi dia ngeliat orang siksa sama gua? Maksud gue ganti bul. Kapan? Maksud gue musiknya ganti, gue kayak topeng monyet begitu udah masuk ke gerbang debu. Lah lu musik kapan? Ganti musiknya. Yang bagaimana? Secu. Ya, udah bagiannya lawan. Lah gua jatuh gua diborong sama dia. Buset, kebul. Berantem aja, pengen ketawa apa lo? Beli 25, bensin 30, sisanya rokok ya. Habis tuh deh. Lu pakai diceritain, Bul. Abang, Gue kayak maling TV begini. Ini siapa tadi yang ceplokin gue? Nih, Anit. No, Anit. Net, besok dia ceplokin gue pakai kuah. Ah, Pakai apa? Tadi duluan loh. Iya. Iya. Emang sialan kurangnya gendut. Ah, jago-jagoan lu udah pada habis. Apa masih nggak ada lagi syaratnya, Bang? Bang, taruh bang. Bul, taruh bul, gue minum dulu nih. Bang, gua delima dikerok-kerokin ada delman kage brode. Iya. Syarat pertama bang turuti, tapi masih ada syarat kedua. Oh, ada syarat kedua, Bul. Ada syarat kedua. Ah, Apa itu, syarat Bang? kedua nih. Bang, jangan cuma dunia doang, bang. Akhirat kudu bisa. Oh, cakep. Oh, akhiratnya, Bang. Bang, Akhiratnya, Bang. begini-gini. Jualan saya bukan masalah berkelahi, dia masalah ngaji. Dia juga guru saya, Bang. Nih gini-gini 3 hari 3 malam di dalam masjid, Bang. Oh, di dalam masjid dia ngaji. Ngekunci sama marbot. Sialan lu. Ya muka bagaimana nggak kedengeran? Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Ya. Bertahun-tahun nih juragan gua kampung Bekasi pinter mengaji. Lagu si kayaknya tolong abang bawain. Baik. Nah, Berantem udah saya lakonin, masalah ngaji udah saya bawain. Apa masih nggak ada lagi, Bang? Bang, cukup bang. Soal berantem abang bisa ngapain lagi soal ngaji bang. Suaranya merdu banget. No mama di belakang sampai nangis. Oh, dengerin suaranya. Kagak lagi ngiris bawang. Lu makin nangis lagi lu. Bang, cukup bang, bang. Gua di medik ya, bang. Mangga bukan sembarang mangga. Gua kue nih ayal palapin. Bangga bukan sembarang bangga. Menantu yang kayak begini yang ngajurakan ayal palapin. Ahmad Masalan al Mika. Kolam.